Durante ida-ne'e ita sei estuda uitoan kona-ba esperansa. Esperansa. Wainhira ita lakon esperansa, ita sente triste, ita sente hanesan kecewa, ita sente gostu la iha atu moris, tanba esperansa la iha. Entaun, ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba keta lakon esperansa. Keta lakon esperansa iha Jesus. Keta lakon esperansa iha ita-nia Salvadór. Keta lakon esperansa, tanba ita fiar katak futuru ida furak sei mai hodi Jesus nia naran. Depois, ha'u hakarak atu imi loke imi-nia Bíblia. Loke imi-nia Bíblia iha Lucas, kapítulu 5, versíkulu 12 to'o 14. Lucas, kapítulu 5, versíkulu 12 to'o 14. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia hanesan ne'e. Iha ema moras lepra, nia hetan kura, nia hetan isin-di'ak. Wainhira Jesus hela iha sidade ida, ema moras lepra ida mai hasoru nia, tuku tuur tiha ba rai, nia husu ho laran: Na'i, Ita hakarak bele kura ha'u. Jesus lolo ninia liman, kura, hodi kura nia. I nia dehan: Ha'u hakarak, sai moos bá. No moras lepra lakon kedas. Iha versíkulu 14, parte B dehan: Hatudu ó-nia an ba amu lulik hodi hasai buat ne'ebé Moisés haruka nu'udar sasin ba sira, tan ó hetan ona ó-nia isin-di'ak. Entaun, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kona-ba iha ema ida moras. Iha ema ida ne'ebé ke esperansa la iha. Bíblia dehan katak ema ida-ne'e nia hetan moras, nia iha problema ida. Ninia isin-lolon kanek. Ninia isin-lolon hanesan iha ular ne'ebé han ninia isin-lolon loroloron. Lepra. Iha tempu uluk ne'ebá, Bíblia dehan katak ema ne'ebé moras lepra, kura la iha. Hela dook husi sidade. Labele hela iha sidade. Labele hela ho família. Tempu ne'ebá, moras lepra, kura la iha. Ema ne'ebé ke moras lepra ne'e hela dook husi família, husi pai, husi mãe, husi kolega sira, husi ema ne'ebé ke nia hadomi, nia hela iha fatin ne'ebé ke izoladu, la iha komunikasaun ho sidade, tanba nia moras lepra. I Bíblia dehan katak wainhira ema moras lepra, nia tenke uza sinu ou ainda hodi hatudu iha fatin ne'ebé ke nia bá. Nia tenke hanesan se haree ema barak, nia tenke, tin, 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 tenke fó sai ba ema katak nia moras lepra. Mai ita imajina katak feto ema ne'ebá ninia kondisaun araska loos. Dook husi família, dook husi kolega sira, labele hela iha komunidade, labele iha ligasaun ho komunidade, labele moris nu'udar ema normál, tanba moras lepra. I tuir Na'i Maromak nia liafuan dehan katak se ema hetan kura, nia tenke aprezenta ninia an ba líder espirituál sira. Nia tenke hatudu ba ninia líder sira ou ba líder espirituál iha tempu ne'ebá, katak nia hetan kura. Hodi nia bele fila fali ba ninia sidade, hodi nia bele fila fali ba fatin ne'ebé tuirmai. Saida maka esperansa? Saida maka ita hanoin esperansa? Esperansa, buat ne'ebé ke serteza maka ita fiar maka sei jadi. Serteza maka buat ne'ebé ita hakarak sei akontese. Serteza maka buat ne'ebé ita haree ho ita-nia matan labele, maibé ita fiar iha ita-nia fuan laran maka sei jadi, sei hetan susesu, sei avansa. Ita fiar iha Maromak, mezmu iha situasaun ne'ebé ke difisil, ita fiar katak sei akontese. Dezeju ida. Entaun, wainhira ita haree joven ne'ebé ke esperansa la iha, ita haree hanesan nia vontade la iha atu moris. Wainhira ita haree ema, feto ka mane, wainhira nia hanesan moras kona nia, se nia fó fatin ba dezesperansa, se nia taka dalan ba esperansa, ita ko'alia ho nia, parese ke nia hein de'it atu mate. Wainhira ita ko'alia ho ema ne'ebé ke esperansa iha, wainhira ema iha esperansa, nia hanesan sempre kontente. Mezmu ho situasaun difisil, mezmu ke osan la iha, mezmu ke ema ruma lakon, ita iha esperansa katak buat ne'ebé di'ak sei mai, katak buat ne'ebé furak sei mai, katak buat ne'ebé kapás sei mai. Esperansa. Esperansa, serteza ida. Serteza ne'ebé ke ita iha ita-nia fuan laran katak ohin ha'u hasoru difikuldades, maibé aban sei di'ak liután. Ohin problema mosu, maibé aban problema la iha. Ohin ha'u triste, maibé aban ha'u sei haksolok, ha'u sei kontente. Ohin ha'u osan la iha, maibé aban ha'u osan iha. Ohin ha'u ahi mate, manas, loke kipas de'it. Maibé aban ha'u sei loke AC ou malirin, sei kapás liután. Tanbasá? Tanba ita fiar esperansa. Ita iha esperansa. Agora haree to'ok, ema ne'ebé ke la iha esperansa. Ema ne'ebé ke la iha esperansa, nia hanesan triste. Nia la iha vontade atu moris, Otávio. Nia la iha vontade hodi avansa. La loron ne'ebé ke nia hasoru, nia dehan la, buat ida loron mai de'it, kuandu ha'u mate hotu ona. Tanba la iha esperansa. Problemas ne'ebé ke nia hasoru, nia dehan, ai, di'ak liu ha'u mate. Tanba nia la iha esperansa. Nia kecewa. Rona lai. Ita bele triste. Ha'u husu ba imi, kristaun bele triste ka lae? Bele ka lae? Se ha'u iha Jesus, ha'u fiar Jesus, Jesus hela ha'u-nia fuan, ha'u la'o hamutuk ho Jesus loron-loron, ha'u bele triste ka lae? Ha'u bele kecewa ka lae? Hã? Bele labele? Bele. Imi kristaun, dala ruma imi triste ka lae? Triste. Fatin ne'ebé ke imi bá, Jesus hamutuk ho imi ka lae? Hamutuk. Fatin ne'ebé ke imi iha, imi fiar katak Jesus sempre hamutuk ho ita ka lae? Entaun, tanbasá ita triste? Tanba ita ema. Enkuantu ita hela iha ne'e, ita sei hasoru susar. Ita sei hasoru moras. Ita sei hasoru problema. Ita sei hasoru terus. Ita sei hasoru difikuldades, Otávio. Ita sei hasoru problema mosu. Maibé importante maka ha'u, Yohanes, labele taka dalan ba esperansa. Ba tempu foun ne'ebé sei mai. Ba grasa foun ne'ebé sei mai. Tempu furak ne'ebé sei mai. Ohin ha'u tanis, aban ita hamnasa. Dehan ba ó-nia kolega, dehan, irmaun, sira dehan ha'u valór la iha, pastór. Ha'u fiar sira, keta fiar. Ah, pastór, ha'u agora hasoru problema, ha'u hasoru terus, ha'u hasoru difikuldades. La problema. La problema. Importante maka ita labele lakon esperansa. Labele lakon esperansa. I ema barak ne'ebé dehan hanesan ne'e, ha'u iha osan. Osan barak. Osan maka ha'u-nia Maromak. Osan maka kontrola ha'u. Buat ne'ebé ha'u hakarak, ho ha'u-nia osan, ha'u bele sosa. Ha'u-nia esperansa maka osan. I wainhira osan la iha, mate. Ita-nia esperansa la'ós ba buat sira-ne'e. Ita-nia esperansa la'ós ba buat sira-ne'e. Ita-nia esperansa, entaun, keta lakon esperansa. Tuirmai, tuirmai, ha'u atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Maibé wainhira ha'u haree, ha'u imajina maka ema ne'ebé moras lepra. Dook husi família, diskriminasaun, la hela iha sosiedade, la hela iha família, la hela, la iha ligasaun ho kolega sira, moras tan, ular han nia isin-lolon, com certeza nia esperansa afetadu. Maibé iha pontu rua dehan, Jesus iha milagre ba ó-nia moris. Bíblia dehan katak ema ne'ebá nia rona kona-ba Jesus. I wainhira nia rona Jesus la'o, nia hakilar: Jesus, ajuda lai ha'u. Jesus, tulun lai sé? Ha'u. Tulun ha'u, Jesus. I Jesus bá hasoru nia, ha'u gosta ne'e. Tanba durante fulan hira, ou tinan hira, ema despreza nia, ema hotu ta'uk. Ema hotu ta'uk besik nia. Ema hotu lakohi besik nia tanba nia moras saida? Hã? Lepra. Tanba nia moras lepra. Entaun ema hotu lakohi besik nia. Maibé wainhira nia rona Jesus la'o, wainhira nia rona Jesus la'o iha ne'ebá, Bíblia dehan katak nia bolu, hã? Jesus hakarak kura nia. Jesus foti desizaun hodi abensoa nia. Jesus foti desizaun hodi fó bensaun ba nia. Tanba Jesus haree nia situasaun, maibé nia bolu Jesus. Ha'u la hatene ita-nia situasaun. Ha'u la hatene ita-nia problema. Ha'u la hatene ita-nia difikuldades. Maibé keta bolu ha'u, bolu sé? Bolu sé? Jesus. Se ita la bolu Jesus, ita-nia esperansa sei monu ba rai. Se ita la bolu Jesus, ita sei kecewa, ita sei kole espirituál. Se ita la bolu Jesus, ita dala ruma ita bele fila kotuk. Ha'u sempre hanoin, iha ema barak, jovens barak, ho tinan 20, 21, 22, mai iha Dili, mai sira husi foho mai iha Dili, to'o iha Dili iha ne'e, hasoru doben ida, i derrepente toba hamutuk, lakleur sai isin-rua. Entaun feto nia sente moe hodi konta ba pai, ba mãe. Nia bá konta ba ninia doben ne'ebá, ninia doben dehan ha'u lakohi, la iha, ha'u lakohi. Entaun feto ne'ebá nia sente agora ha'u halo saida, halo saida. I dala ruma nia partu, soe bebé iha dalan, hosi lai tara an. Tanbasá? Tanba lakon esperansa. Tanba lakon oportunidade. Hodi, mezmu iha situasaun susar hanesan ne'e, ita labele lakon esperansa iha Na'i Jesus. Ita fiar bastante ba Jesus. Tebes, tebes, keta lakon esperansa. I ema ida-ne'e Bíblia dehan katak nia bolu Jesus. I wainhira nia bolu Jesus, Jesus haree ba nia, ha'u gosta versíkulu ida-ne'e. Jesus, nia foti desizaun hodi kura nia. Jesus foti desizaun hodi abensoa. abensoa nia. Imajina kó. Mai ita imajina. Saida mak ita presiza iha dadeer-saan ida-ne'e? Saida mak ita presiza, milagre saida? Bensaun saida mak ita hakarak? Ah, pastór, kura ha'u-nia pai. Ah, kura ha'u-nia mãe, pastór. Ah, Jesus, ha'u presiza milagre ida, Ita-Boot fó servisu mai ha'u. Señór, aban ne'e loron boot, ha'u hakarak hetan servisu. Ah, Señór, ha'u sente ulun fatin moras, mai abensoa ha'u. Saida mak ita presiza iha momentu ida-ne'e? Saida mak ita husu iha momentu ida-ne'e, tuirmai? Iha ne'ebá, wainhira ita-nia esperansa metin iha Jesus, ita sei konta ba ema seluk kona-ba saida? Kona-ba saida? Kona-ba dehan ha'u-nia milagre. Ita sei konta kona-ba saida? Kona-ba ha'u-nia milagre. Ha'u-nia milagre. Imajina to'ok, wainhira ema ne'ebá nia hetan kura, ha'u imajina mak nia halai ba nia sidade. Kolega sira hotu hakfodak. Irmaun, ó iha ne'e, uluk ó moras, agora ha'u iha. Maun, ó-nia situasaun ha'u haree, araska loos, oinsá, ha'u hetan milagre. Sé mak kura ó? Jesus. Jesus. Entaun, hanesan ne'e mós. Wainhira ita la lakon esperansa, wainhira ita metin iha Jesus, lakleur ita sei konta kona-ba ita-nia milagre ba ema sira seluk. Ita sei konta la'ós ema ne'ebé ke kasian. Ita sei konta la'ós ema ne'ebé ke la kudó. Ah, uluk ha'u hanesan ne'e, lae. Ita sei konta hanesan manandór. Uluk ha'u hasoru difikuldades, uluk ha'u hasoru susar, uluk ha'u hasoru problema, maibé ha'u bolu Jesus i Jesus fó milagre mai ha'u. I Jesus fó milagre mai ha'u. Uau! Furak tebes. Furak tebes. Entaun, ha'u hakarak enkoraja imi iha momentu ida-ne'e. Hodi keta lakon ita-nia esperansa iha Jesus. Ah, pastór, situasaun hanesan ne'e, ekonomia hanesan ne'e, difikuldades hanesan ne'e, iha uma laran, pastór, agora situasaun susar loos. La buat ida. Fiar iha ó-nia milagre. Fiar iha Maromak. Ha'u husu ba imi, bolu hodi ha'u remata. Ha'u hakarak husu ba imi, sé mak responsavel ba imi-nia moris? Sé mak responsavel ba imi-nia moris? Sé? Ha'u rona fraku loos. Sé mak responsavel ba ita-nia moris? Sé mak responsavel ba ita-nia futuru? Sé mak responsavel ba ita-nia família? Sé mak responsavel ba ita-nia mehi sira? Jesus. Jesus. Nia mak responsavel ba ita-nia moris. Entaun, alin sira, keta preokupa. Metin iha Jesus. Amen? Mai ita hamriik.